Rajarangni donga dipet katchi nikgiparangba donga. Jensalo rajarang dongjajok, katchi nikgipa saksaba dongjajok. Niateniba na·song, a·bachengoni poraiateniba na·song nikenga. Last-o Israelko jensalo Solomon rajan last sason ka·chota. Solomon rajani ja·man, mai dakana, Israel aro Juda separate ong·na a·bachengjok bakgni. Iko bilsi 40, 50-ni ja·mano, bilsi 100-ni ja·mano, ia Israelko naningni Assyrian aro Babylonian sason ka·a. Assyrian aro Babylonian jensalo sason ka·a, ini ja·mande katchinikgipan gimagrikrikangjok. Bilsi 500-ni ja·mansa Jisu atchisaijok. So, an·ching A·chikrangde Israel jat ong·ja. Indiba an·ching A·chikrangna Isol namen ka·sajok. Aikon agane gichim. Knalo Bible-ko rewrite ka·pila nanga ong·ode, nani ingni dut aro bija bitchi ka·na na·song ong·jawachim. Haida Garo Hills ong·naba dongachim. Indiba an·chingni A·chikrang lunginal sia arata, rimdapna man·pila arata. Manderang agane anga kangal kangal ine. An·tangni kangal ong·ako pangnan aganronga. Indiba anga pangnan ka·chanongo an·tangko agane mina, ine mina. Da·alo an·ching kangalgipa mande, A·chikrang. Ia bewalko chanchianiko dingtang atangode an·ching barita man·ichakgenchim nibo ine. Da·alo direct isara batpo. Anga angni nokdangna salo barita kanta kam ka·enga. Kanta 1-ma, kanta 24-de, kanta 1 kam ka·ode, kanta 23-de indin dongataia. Kanta 2-ma, kanta 20 kam ka·ode, indide kanta 22 indin waste ka·enga. Indide mai dake nangkora Isol kangal ong·atani nara Isolko dos kalgen. An·tangni kangal ong·anaba Isolko dos kala, an·tangni alsianaba Isolko dos kala. Indake ong·ode ia mande apsan manderangara MLA-ko dos kaljawani. Ha? Nikode dango chuot dake mina. Nene seleng risi bunga meko jakchok aini muke. Angni ua black topping on·gipako re·arin, angni rama on·giminko re·arin, ia manderang da·alode nangni ingni chilona nangjajok merong. Nangni ingni da·o dake mesuko an·tangni bagan, an·tangni biapon palatna man·enjok. Ia manderangan mitakna inda nalbata. Nikode jawa gipinrangko da·o dake election-o dango chuot dake mina. Nene selengko mai jakchok ai. Ia nigimin, ian dakgipa manderangni bewalko dingtangatani minanga MLA scheme-ko bonatsrangbo. Ia MLA scheme-ko bonata ong·ode, ian dakgipa manderang ong·gija chanchigipa manderang knalo dongjawachim. Mandeni dingtangani bewal ong·no. Mija changsa, an·chingna subsidy, subsidy-ko on·a ma. Aina maina subsidy-ko nanga. A·chik jatrangni banicha cholia. Iko nangjawa. Kam ka·na skibo. Aina da·alo, an·chingni mondolio dilgiparangkoba aganenga. Giljana, gominda rong 100 ra·babo inoha salgichigenode, knal gimikan gilja na gominda ra·batoken. Maisa koma ana komo, maina A·chikrangba noroknade kenbura aro. Ha, Jisuna ka·sae dongjane? Maisa koma ana ko. Indiba ia gominda rong 100-ko bilsio na giljana on·na man·a ong·ode, na maike kangal ong·gen. Chanchiatenibo, badiaba nokdang man·jawa, aganboto, nangni noksamo gomindako ge·atona tangaimode. Rong 100 man·jawani, aganboto, name ge·a ong·ode. Da·alo ia pul kentarangko ge·mingna, anga kangal nibo. Kangal batgipa an·ching A·chikrangba, nangni ingni, jalik mangmangkon, gong 10,000 batgen bilsio cha·a. Omongjawa aganboto, indide na badita bilsio tangka save ka·na man·a ikode chanchija. Inan anga an·chingni giljao mondolini manderangko pangnan basakoba an·tangni ripengska jeran an·tangni chadambe apsan batch-ni ong·a ong·ode bisongko anga request ka·ronga, aganronga basako bal·eka gnang. An·chingni manderangko janggi tangna skibo. Siani ja·man kali salgichina skianabe. Haida an·chingni a·gilsakan salgi ong·engen agana man·ja. An·chingni a·gilsakon salgi ong·atna an·ching joton ka·bo. Maina an·chingni Isolni bi·aniko nibo. Jekai salgio uan dake aoba ingipako. Jisuan an·chingna ia bi·aniko skia. An·chingniba Jisuni bi·aniko, an·chingna Nokgipani bi·aniko, an·ching bi·genchimoba an·ching uijaiko. Jekai salgio uan dake aoba ingipako. Indiba da·alo niatbo, salgiko an·chingna a·gilsakon on·engachim. Indiba an·ching ikon man·a sikja. Da·o mekana, dasi agana, mamani agana, agana, mitakgrikari saksa sakgipinko chonnikgrikari dakna ama. Chonnikgrikari. Indiba anga maiko dakna man·achim iko aganjani. Da·o mitakako aganatona mijal mamang ka·dingna sikjok. Da gisik sabo sabonani. Mijal mamang an·chingni ia MDC ua angni Rongkongri songone angana. Songone ange mingna maidakjokna da·ode. Mitaka dingja kaketko kate da gisik sabo. Sabra dongba. Maidakjokna iange mingna angko aganjokna. Salengni reani ba kanta 2 nangahani buana. Tik tak. Rongkon maringni sokangjokna. Rongkon maringni sokani ja·mani nalsachi sokani ja·mani me·chik saksa chakatari. Ia nangni kanta 2 bang·pade tasa pagipani raman mingpani. So, ia mitakani katara, katani kata, mitakani katara basakode manderangko beben hurt ka·a. Mande saksa sakgipinko chonnikgrikna joton ka·a. Indiba an·tangni changako aganbo, Anga maiko dakna man·a?